Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini saya akan menjelaskan tentang rangkaian sistem kelistrikan PJMFI pada sepeda motor Honda seri Repo FI atau Repo injeksi. Oke, sebelum kita membaca jalur pada sepeda motor Repo injeksi jalur sistem PJMFI, kita seperti biasa mengenal indeks kode DTC atau kode kerusakan, kode mil yang terdapat di sepeda motor ini. Yang pertama yaitu kode 7. Untuk 7 itu adalah sensor EOT. Kemudian kode 8 itu sensor TP, kode 12 injektor, 21 sensor O2 dan 33 itu ECM. Nah, untuk selanjutnya ini adalah letak daripada sensor-sensor pada sepeda motor Honda Repo injeksi. Throttle body, nah di throttle body itu menempel sensor TP, kemudian injektor, sensor O2 di knalpot atau di dekat lubang knalpot, di dekat katup exhaust, kemudian sensor EOT, kemudian sensor CKP, unit pompa bahan bakar, ECM, dan juga DLC konektor. Selanjutnya kita membaca jalur kabel pada sistem PJMFI di sepeda motor Honda Repo injeksi. Oke, yang pertama dari baterai. Baterai itu dua kabel hijau dan merah. Sekring utama 15 ampere, keluar sekring utama itu kabel berwarna merah strip kuning. Kemudian masuk ke sekring pendukung 10 ampere, keluar sekring pendukung berwarna hitam strip merah masuk ke kunci kontak. Kemudian dari sekring utama masuk ke kiprok. Kiprok ada 4 kabel berwarna putih, hijau, merah kuning dan merah putih. Satu lagi merah putih itu masuk ke kunci kontak. Kemudian untuk sensor CKP, nah sensor CKP di sini cuma terdapat dua buah kabel. Yang pertama kabel BU strip Y biru strip kuning terhubung dengan pin 12 pada ECM. Kemudian putih strip kuning terhubung dengan pin 23 pada ECM. Selanjutnya yaitu sensor EOT dengan kode mil yaitu 7. Nah, untuk sensor EOT itu terdapat dua buah kabel. Yang pertama kuning strip biru terhubung dengan pin 24 pada ECM. Kemudian green strip oranye, hijau strip oranye terhubung dengan pin nomor 31 di ECM. Selanjutnya sensor TP. Untuk sensor TP terdapat 3 buah kabel. Yang pertama kuning strip merah terhubung dengan pin nomor 6 pada ECM. Kemudian kuning strip hijau terhubung dengan pin nomor 5 ECM. Yang satu lagi hijau strip oranye terhubung dengan pin nomor 4 pada ECM. Oke, selanjutnya sensor O2. Nah, untuk sensor O2 juga terdapat dua buah kabel, satu berwarna hijau dan satu lagi berwarna BL strip orange terhubung dengan pin nomor 3 pada ECM, hitam strip orange.
Dan selanjutnya yaitu untuk pompa bahan bakar, injektor, dan juga koil pengapian. Nah, untuk pompa bahan bakar itu berwarna coklat, terhubung dengan pin nomor 8 pada ECM, dan juga satu lagi berwarna BL strip BU, terhubung dengan kunci kontak. Terus injektor juga terdapat 2 buah kabel, satu terhubung dengan kunci kontak, satu lagi pink strip green, pink strip hijau, terhubung dengan pin nomor 16 pada ECM. Terakhir yaitu koil. Untuk koil, satu BL strip BU hitam strip biru terhubung dengan kunci kontak, satu lagi pink strip biru terhubung dengan pin nomor 11 pada ECM. Nah, ini adalah letak daripada terminal-terminal di sepeda motor repo injeksi khususnya pada ECM. Untuk konektor A1 itu terletak di paling kanan, A11, A12, A22, A23, dan A33, konektor 33 pin ECM. Nah, ini adalah warna-warna kabel pada sepeda motor Honda. Itulah tadi untuk rangkaian sistem PJMFI pada sepeda motor repo injeksi. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih sudah menonton video saya. Semoga video ini bermanfaat. Untuk pertanyaan, kritik, atau sarannya silakan tulis di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.